Club Junta, building better Africa. Tiyambe joncho banje program ya tulikulanteni kwina kulikonse kumene muli ndina one DJ Rodi ne munya nane akudai mverefu ndiye msatalikire mkale pamene patimve kuti amunya nane abwera nzotani ndapita kumene ku HRDC ndakalowa mkati mwa HRDC ndikufanya lolo amene mukuti tione kuti kodi mkati muli chani ndiye mkhale pamene pa mumve kuti kodi amunya nane abweresa zotani nanga akumba zotani ndimangofuna kuti ndichenjesenso akuluakulu achipani cha TVP pamene Mr. Nkulukuta Moyo akuthamanga pa ground kufuna kuti amalawi azimva kukoma koma kuli abwanta sagulu kunyinda akhakhakha amene afuna kuti azimsokoneza Professor Arthur Peter Mutharika ndiye mafanda achenjeza akuluakulu achipani cha TVP kunena kuti musamale kwambiri ndi bungwe limene la HRDC ife tidakalowa mu office ndipo tapeza pa table pawo pali nkhani zambiri zoti afuna azikusemera nino achipani cha DPP ndicho linga choti muoneke ngati olephera agulu kunyinda akhakhakha amene wa HRDC ndikuti pa table pawo afuna ati aonese kunena kuti ino chipani chimene cha DPP mukhale anthu olephera ndiye mangofuna kuti ndikuunikiriseni mwapadera dera aliyese ya masaja ikanyamuka ulendo wa kumoa simukula moa koma kutimwera moa wangu amene watu HRDC akonza zonena kuti afuna avutise kwambiri akuti avutise chipani cha TPP ndicho linga choti boma la Mr. Nkulukuta Moyo lioneke kukhala lolephera nkhani yake ndionena kuti akufuna ati mutuluse chithumba ndicho linga choti muziahonga tidakalowa ku HRDC kumveserera nkhani zili kumeneko kena kati kumva iyayi ifetu sikuti tikufuna kuti ati tivute kuti ati mwakuti iyayi ndicho linga choti ifetu tioneke ngati tikugwira ntchito iyayi koma ife tikufuna chithumba chimene anyamula DPP ndicho linga choti azitihonga azitigawira ndalama ndiye mafuna ndikuuzeni kuti inu taafinyeni amene wa HRDC inu a DPP taafinyeni amene wa HRDC mwafinye zeni sikuti mukaona ali pa Times sikuti mukaona ali ku Zodiac akupanga misonkhano ya atolankhani kapena akupanga maprogram osiyana ndiye kuti ati akupanga zona zoti inu mwalephera iyayi koma agwirizana ku HRDC ko kuti ati akuvutiseni kwambiri ncholinga choti muzitulusa ndrama muziagawira ndi zimene tu akonza HRDC sikuti akufuna aziyimirira amalawi iyayi koma chifukwa choti mimba zawo zaphwera ndiye akufuna ati avutise kwambiri ku chipani chimene cha DPP ndicho linga choti DPP azitenga ndalama aziapasa aziakhutulira ndiye manena kuti kumeneko ku DPP tafinyeni amene wazeni tafinyeni abwantasa amenewo mwafinye zeni akuziweni sopano ndimafuna ndiuze president wa dziko lino la Malawi Professor Arthur Peter Mutharika kuti ulendo uno mwafinye zeni a gift trapeze mwafinye zeni amene wawo cholinga cha usikumenyerera ufulu kwa Malawi iyayi Malawi muno mdali zinthu zambiri zidaonongeka koma amene wadangokhala chete chifukwa chonena kuti amadye ku chipani chimene cha MCP ndiye chipani cha MCP chatuluka pa mpando chachoka mboma ndiye kuti ati apaso ofunika tiyambe kupanga mavuvu ndicho linga choti DPP wazitulusa chithumba ndalama azitipasa ndiye mafuna ndi auza Professor Arthur Peter Mutharika pamodzi ndi boma lawo pamodzi ndi nduna zawo kuti tafinyeni zeni amenewo mwafinye ulendo uno mwafinye mwaike kumpani DJ
mutungi wanga Ulendono HRDC ofunika tinyosolerane. Ifeso amunyanane tizakhala tili kunsewu. Tikamva zonena kuti HRDC ili kunsewu, ifeso tizipita kunsewu. Ulendo uno nafenso HRDC tinyosolerana ulendo uno. Sitilolanso kuti tinamize menena tinamizira mujayaye. Amusiye Professor Arthur Peter Mutharika agwire ntchito pamodzi ndi nduna zace. Osati uchisiru umene umachitika mu 2020, ugalu umene umachitika mu 2020, ulendo unonso HRDC ibwera pa izipanga ugalu umene ujawo. Nimafuna ndizuze zisiru zonse zimene zili ku HRDC. Anyani onse amene ali ku HRDC. Kuti uchisiru wanu ulendo uno muzikapanga ndi akazi anu ku bedi. Inutu sibungwe lomenyera ufulu nimafuna ndikuuzewe Gift Trapezi. Uchisiru wako ulendo uno uzikapanga ndi akazi ako. Malawi muno anthu adya chiteze sunapite kunsewu. Anthu akhala kugula fetereza ku bushali simudapite kunsewu. Ulendo uno choti muzikalembera makalata ndi chani. Inu ndizisiru kwa basi ku HRDC ko. Mbwere apa poera munene kuti munyanane watitukwana. Nimafuna ndikuuze ni nonse zisiru zogwira ntchito ku HRDC. Sidingakusekerereni yayi. Mavuto onse ajakhala kuchitika kwa zaka 5 mudapangapo chani ino ya HRDC zisiru za wanthu. Basi kungonika basi nthawi zonse basi kuti muzingokhutisa mimba zanu basi. Ino ndi zisiru kwa basi. Musiyeni Professor Arthur Peter Mutharika agwire ntchito yake modeka. Musampase phuma ya, musamugwire musampake matope. Nimafuna ndiyankhule nonse afinye nonse abwantasa nonse agulu kunyinda asakwi. Ulendo uno ndeti kunyosolerani sopano. Inu mukamapanga mademo ifeso tizikaso na feso tili pansewu. Ulendo uno tinyosoleranato. Kungokhala bungwe la uchisiru basi. Bungwe lonama ngati likumenyera ufulu wa Malawi koma likukhutisa mimba zawo. Inu ndi agalu kwa basi. Muzingolandira chithandizo chimene malandira kuchokera kwa madonors yanu. Koma osati muzipanga zinthu ncholinga choti a DPP azikuopa na zitenga chithumba azikupasani. Inu ndi afisi kwa basi. Ndikunena tu inu a HRDC. Ndikunena ndino HRDC. Zisiru za wanthu. Ati chibungwe chache cha mtundu wanji choona kuti apa ano palipo ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Ndiye basi tiyambe mavuvu. Uchisiru wanuwo ulendo uno simuupangatu. Ngati muli madolo mukamusumire munyanane tikakumana konko. Inu ndi afisi kwa basi. Zonse zimafika mchokera pampare pa radio lobo mlindina 1 TJ Road na munyanane. Ulendo uno tisambisana pakumwa. Ulendo uno tisambisana pakumwa. Osati muziti mukasowa zochita nkumabwera apa nkumayankhula kuti ife ndife abungwe. Inu ni mbuzi bwanji. Mmene akugwirira ntchito Professor Arthur Peter Mutharika kuyeseza. Ena adya budget 6 months nkupezeka point yoti adya budget yonse 6 myezi 6 months. Anthu apezeka kunena kuti nyumba zonse za boma adya mu amaliza mu agulu kunyindano anali pa mpando achi. Inu ndi afisi kwa basi. Anthu amagona mafringi station ndikuti tinaona FHRDC kubwera pa msewu. Inu ni mbuzi bwanji. Musiyeni Professor Arthur Peter Mutharika agwire ntchito. Ulendo uno ndeti inyosoleranato HRDC.
Mbanje mndolole kuti tishane pamene pamnali ndine wa DJ Rodine nimangofuna ndikuuze na chipani cha TPP. Titalowa mu office ya HRDC tinapeza kunena kuti akungokambirana kuti akufuna akungokuvutisani basi. Ndicholinga choti akuti inuyo muli ndi chithumba cholinga choti ati muziwapasa. Cholinga choti akanena kuti tikupita lero kuma demo tikupita kumsewu inu muzitenga chithumba muziapasa. Ndiye mafuna ndikuchenjezeni akulu nonse achipani cha TPP kuti anthu amene watatienti akanganireti afinye zeni amene osa apasa mita yayi. Muntu panopa malawo chuluka kwambira ali pa umphawi muzikatenga makobiri muziapasa HRDC zisiru za wanthu mbuzi za wanthu. Ndapita ndapitoka mnali ndina wa DJ Rodine mwenye anane pompa pa radio.